Kertapati ané jenengang agung. Radén Kertapati. Bener. Beli. Bangsa. Matungkas kena beli ngajak kena tiang. Yén cara tiang, Dén. Ané pantes jeneng. Sing ja lén I Radén Wirapati. Radén Wirapati. Hei, hei, hei. Wirapati tawang. Jelema belog. Jelema pengkhianat. Jelema cing. Jelema cupar. Makejang para panjaké sakit, makejang para panjaké parah. Oh, coba Gustiné ané tersinggung, Paman. Utak negarane nak berbayi-bayi bunuh tahu. Beli Parjo, yén beli setuju tekén I Kertapati, silak beli lakar sing amah-amah. Apang perlu déwéké, apang tetep wareg. Sing ja lén Radén Wirapati ané pilih. Apang Ida dahat dana ring panjak. Kéto masih I Radén Kertapati niki demit gati, demit gati. Radén Wirapati suba beli. Adi, saja beneh paitungan adiné. Saja beneh paitungan adiné. Sakéwala yén nyidayang nyanan sing kéto. Apang ngadung paitungané, kénkénang ban menteri solir. Né I Wirapati pang nyidang makicid duli dini, pang nyidang magésér. Pang nyidang Ida Batari Déwa Agung Surapati ané mungkul dini. Bener. Adi Surapati, Wirapati. Wirapati. Hai, ini masih? Bener. Apang bé ngelang tedosané. Jalan, lautang tangan ke puri. Jalan. Lumampah. Mau ija ta sira, Radén Kertapati. Yéning aku dang warsa kadén Supriyadi, kéto masih biang ayu. Ningal déwék ngajak tetulung. Dadi marasa tuna bagia idup déwék. Apa ni déwék manyama ajak tetulung? Sing ja lén déwék ngelah ati Wirapati lan Diah Bali. Ané ngranayang déwék setata kobet sing ja lén. Tuah ngitungang ané pantes lakar nyakrawerti dini di Kertanegara. Ento ngranayang déwék marasa kobet. Paling melah. Iya, Adi Wirapati lakar kaukin jani. Apang ada ajak matimbang wirasa. Adi Wirapati, Adi. Titiang Beli Agung Kertapati, Beli. Kéné sujatiné, Adi. Makrana déwék beliné sarat nangkilang ati. Kéné sujatiné, Adi. Apa nada né wilangang beli marep tekén déwék adiné, Adi? Beli Agung Kertapati, Beli. Napi wilangan beliné ring sikian titiang, Beli Agung? Lautang durusang. Adi Wirapati. Apang prasida tatas tau buat pawilangan beli, kéné sujatiné, Adi. Maenap adi suba nawang. Kudang tiban katen suba aji, kéto masih biang adi. Ngalahin anak buka beli lina, kéto masih adi. Ané sanget déwék beliné makada kobet, Adi. Sing ja lén. Tuah ané pantes lakar nyakrawerti dini di Kertanegara. Men kénkén kena suban adi. Waduh. Beli Agung Kertapati manut sakadi cerita beliné ané busan beli. Sampunang titiang kadeg buplaka driki, Beli Agung. Napi mawinan asapunika, Beli Agung Kertapati beli? Titiang sampun nyungkemin Upa Brahmacari, Beli Agung. Adi, Adi Wirapati. Yén kakeneh ban beli tuah saja adi bekas itu. Sakéwala ingetang, Adi. Yén dadi ban beli, apan déwék adi ninung nyungkemang ané madan kadiatmikan. Nyujur ané madan nyukla brahmacari. Tur maning déwék beli nu madan belog. Tuah adi ané pantes lakar nyakrawerti. Nyendenin buat keagungan Adi, Adi. Kénkén Adi, iring bener Adi. Waduh, Beli Agung Kertapati beli. Pamit tiang beli. Kénkén Adi. Pamit tiang. Pamit Adi. Iya, pamit. Titiang sampun nyungkemin manyukla brahmacari. Nénten dados tiang kotor-kotor, Beli Agung. Adi. Setia Damai Channel. Sajan déwék adi tura prasida ngiring pawelangan beli, Adi. Iya, Beli Agung. Adi. Nah, kuing kuda-kuda déwék beliné nunden déwék adi nyakrawerti dini di Kertanegara. Masih déwék adi tempal kapining pawelangan beli, men kudiang beli men Adi. Apang sing nyén makelo. Buat kawan Aji tuara nyendenin. Nah, yén suba ulian adi, apang beli nyendenin buat kawan Aji. Nah, melahang itu pasti. Sakéwala, ingetang Adi. Yén disubané déwék beliné nyakrawerti dini, ngentosin buat kagungan Aji. Demen déwék adi insap Adi. Eman masih déwék beliné. Apan déwék beliné kondén tatas tau buat awig-awig sua gunaning Prabu. Kéto masih beli. Kondén nyidayang beli malaksana madan kramaning negara Adi. Ingetang Adi. Bangin ajah déwék beliné Adi. Beli Agung Kertapati beli. Acukup né jani beli, beli ané ngadeg muplaka di Bina Serawa. Sakéwala kéto masih. Buka titiang. Buka titiang, Beli Agung. Kéto masih melahang ngenca jagat Kertanegarané, Beli Agung. Nah, suksma Beli Adi. Kuina. Kéné Adi. Apang suba madan pragat pawelangan beli ngajak Adi. Paling melah né tangkilan malu Adi di Jawa. Yah danu Adi. Maujel ira memang sing tiada. Adi. Adi, Diah Danu, Adi. Pakin malu beli, Adi. Adi. Ada pawilangan ané perlu tekén déwék Adiné, Diah Danu. Adi. Daging margang Hyang Beli Agung Kertapati. Napi wénten sakadi sarat ragan dini ngrauhang ragan tiang Beli Agung? Indik napi punika Beli Agung? Adi Diah Danu. Makrana beli sarat ngrauhang Adi. Apan ada wilangan beli marep tekén déwék Adi. Dini sujati Adi. Mara déwék beli ngajak si Adi, beli ni déwané Wirapati. Suba madan pragat pawilangané. Apa ané pantes lakar ngentosin buat kagungan Adi tuah ragan beli. Men kénkén krasa ban Adi. Dong tuturang marep tekén déwék beli Adi. Sayuwakti pisan asapunika Beli Agung. Tengkih ragan beliné sané pantes ngentosin kaagunganing Adi Beli Agung. Tuah saja Adi, sakéwala. Yén disubané beli nyakrawerti dini di Kertanegara, beli masih sing ngisep. Ngidih ajah kapining Adi, ingetang apan beli belog. Bareng-bareng. Beli Agung, da sumangsaya Beli Agung. Sapuniki Beli Agung. Sadurungne tiang matur lelangan beliné, wénten titiang jagi tunas. Sapunapi Beli Agung? Adi, apa né di déwék adiné dong lautang, Adi? Sapuniki Beli Agung. Sadurungne ragan beliné ngentosin keagungané I Aji, ten ké beli ragan beliné ngambil rabi Beli Agung. Pang ten makelo balu panegaran I Aji Beli Agung. Asapuniki tiang Beli Agung. Kénkén, Adi? Sekonene déwék beliné ngentosin buat kaungan Aji, apang beli ngalih turunan manusa, Adi. Wah, saja. Adi. Patut pisan Beli Agung. Sakadi atur arin beliné, né jani patut beli ané ngalih turunan. Adi. Ari tatkala beli ngaraos kita jak makadadua. Makadadua. Waluya kagunturan manik kita beli. Apan masih déwék beli ningeh orti, Adi. Mana sing kecaping aksara, Adi? Sang Nata Ratu, yan tuara kemban mantrami suara. Sinah tuara langgeng ngamel jagat, Adi. Suksma beli, Adi. Nah, Adi, apan suba berangkat pawelangané? Jalan suba ka puri, Adi. Né mangkin lautang durusang ka purian Beli Agung. Inggih Beli Agung Kertapati. Titiang wantah sairing Beli Agung. Adi, ari tatkala beli ngajak déwék adiné lakar ka puri, Adi. Tan pesangan Mahapati ngrauhin ragan adiné, kita masih ragan beli, Adi. Tingalin ja, Adi. Saja Beli Agung. Waduh. Paman, itu nian suba, Paman. Kasama kena titiang Ratu Déwa Agung Putri. Sakadi sarat tangan Palungguh Cokor I Déwa. Nauhang para bau danda makasami. Yén wénten sané jaga baosan iriki ring patengahing paseban, durus sampun nangan Palungguh Cokor I Déwa mawecana, Ratu Déwa Agung. Sayuwakti Déwa Agung. Durus, durus Palungguh Cokor I Déwa. Ngatiling titiang sabak wacana, Ratu Déwa Agung. Iring. Paman Wirata miwah Paman Parusa, Paman. Né jani, Paman. Sawiréh belin gelah I Kertapati, Paman, kaadeg bupelaka dini di jagat Kertapati. Sakéwala Paman jani lakar wér-wérang ring panjak. Panjak ajin belaé, Paman. Sapa sira, Déwa Agung? Sapa sirané mangkin jagi nyeneng? Paman, belin gelah I Kertapati. Wirata, sing cocok tekén acep-acepan gelahé sing kéto. Bener. Bener, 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 bener. Déwa Agung. Ngudiang, Paman? Né mangkin Palungguh Cokor I Déwa jagi ngwarak-warakang ring panjaké. Bener. Inggih. Mamargi Palungguh Cokor I Déwa. Titiang iringang, Déwa Agung. Lautang, kawitin, Paman, kawitin. Lumaris sanget Palungguh Cokor I Déwa. Déwa Agung. Déwa Agung Putri. Kénten taler Ratu Déwa Ayu. Nglanjing Palungguh Cokor I Déwa ngapuriang, Déwa Agung. Wah, saja pesan kéto, Paman. Sing ké pantes belin tiangé, I Beli Agung Kertapati, ané ngentosin keagungan I Aji. Paman. Bener, bener. Inggih. Paman. Jalan. Kawitin coba jalan né. Iringang Ida Batara Déwa Agung. Bener. Bener. Berjalan dulu. Lautang, Paman. Jangan Palungguh Cokor I Déwa. Lautang, lautang. gabulan suba ngelah cucu. Duh, pianaké Madé Sari. Mara abulan dini ajak di tengah alasé. Dadua suba ngelah bakti. Dadua suba ngelah cucu. Sakéwala ané ngranayang i déwék kangen sing lén. Saduaning runcing cucuné. Ané abesik muani. Ané bin abesik luh. Ané muani dadi misi céda. Dadi misi céda muani, ento ané ngranayang i déwék kangen keneh i déwéké. Eh, Dé, Dé. Mai ja malu ajak panaké, Dé. Aduh. Bapa. Ah, bener. Dadi bapa buka sarat nyaukin déwék tiangé. Minab ada apa dini, Bapa? Eh, bé, saja bapa jo kiseng gati kén cucu, eh. Ené mai ja malu ajak. Bapa. Buina suba tiang jani ngelah pianak, Bapa. Hah? Buina pianak tiangé buncing, Bapa. Bener, buncing. Bapa. Kéngkénang né jani tiang ban madaya, Bapa? Paundukan apa ada, Dé? Nah, kéné, Bapa. Né jani orahin adan pianak tiangé, Bapa. Oh. Nyén lakar adanin pianak tiangé, Bapa? Ané unduk adan ané ketakonang. Wah, saja, Bapa. Eh, Bapa nak uli mara nyet madané orang beling, Bapa suba ngreka adan sejatiné. Nah, Bapa, né jani tiang matakon tekén ragan bapané. Yén ané luh, nyén lakar adanin, Bapa? Eh, Dé. Jo kanggoang suba keneh bapané, nah. Nah, Bapa. Yén jani pianak madiné cucun bapané, ané luh lakar adanin I Madé Parwati. Cocok, sané cocok. Bapa. Nyén Madé Parwati, Bapa? Bener. Bapa. Yén buat Madé Parwati lakar adanin pianak tiangé ané luh, tiang tegas, Bapa. Nah, sakéwala kéné. Jani ané muani lakar adanin bapa. Apan muani misi céda lakar adanin Ni Putu Seliwah, nyak. Putu Seliwah, Bapa? Bener, Putu Seliwah, ban seliwah muani. Nah, Bapa. Yén buat adan pianak tiangé ané muani Putu Seliwah, tiang tegas, Bapa. Eh, boleh kéné lah, Dé, nah. Anak madiné cucun bapané lakar angkenin bapa pianak. Manipuan yén nakonang bapa, apang bapa ané dadi bapané né I Putu Seliwah, pang sing kéweh keneh Ni Putu ajak I Madé. Sing merasa. Wah, bener pesan to, Bapa. Oh, bener, bener, bener. Nah, Bapa. Né jani Bapa lautang suba ka pondok, jakanang padéwékan tiangé, Bapa. Eh, nyanan amun ngeling to, bangun makelo, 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 nah. Nah, Bapa, ah, nah, bisa Bapa semang saya, Bapa. Lautang suba ka pondok. Oh, nah, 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 ajak dulu, nah, ajak. Uduh. Madé miwah. Né jani mémé lakar ngalahin buat déwék madiné, Madé. Né jani mémé tuah kemu ka tengah alasé nganggon brata yoga semadi, Madé. Apang melah-melah Madé ngajak kakin madiné dini ngoyong di pondok. Bapa. Né jani tiang lakar ngarahin ragan bapané ka tengah alasé, Bapa. Apang Bapa melah-melah ngajak pianak tiangé di pondok, Bapa. Né jani tiang lakar ngarahin, Bapa. Kéngkén ampun né jani mémé madaya. Tiang makalah cening. Né déwék suba neked dini di tengah alasé. Paling lah beli déwék pegang sarang majalané jani. Adé! Éh, Dé! Ngelih panaké, Dé. Éh, Adi bangun, Adi kéto, Adi. Éh, Dé, Dé, Dé. Wéh, sajané sing ada, Mé. Yén ija méméné laku nangené. Éh, éh. Kéné kaké adi ada surat di dini né. Éta bener nyén ngejang surat né. Éh, kalau sing bisa mamaca kalau dadi. Lo kéngké yuk. Kéngké nyén surat né adi tumén né, raga nepukin surat né panaké sing ada dini né. Bang. Tiang né teka I Kadé Sari, Bang. Apang Bapa nawang déwék tiangé, Bang. Tiang ngolahin padéwékan bapané kemu ka tengah alasé, Bang. Nganggon tapa yoga semadi, Bang. Nebus dosan-dosan tiangé ané suba liwat, Bang. Né jani, Bang. Melahang Bapa ajegang pianak tiangé, Bang. Apang melah-melah Bapa ngoyong di pondok, Bang. Né jani tiang makalah, Bang. Béh! Yén tawang kéné kena panaké nitipang surat sadahan lakar ka tengah alasé nangun berarti yoga semadi kun. Doh, yén tawang kakéné méh sing kabangin méh. Né jani déwék dadua lantasan ngempu doh nyén lakar tunénang ngopin ngramang. Mendap, mendap, ai Mi, ai Mi, ajak bapa Mi, ajak bapa, ajak bapa. Aduh. Éh, adi le panaké di jegég ati ja. Nah, né muané di cara konyong panaké jeblang bungkem apa sih? Éh, nah, kékénang masih panak. Jeneng suba karman mendap, nawang mendap né. Éh, jani, éh, mama yuk, mama yuk, mama yuk. Éh, ini kangguang beneh. Éh, jani, gendingang malu. Mendep tak ikut itu ngeling. Éh, tuh, tingalin tuh, tingalin tuh. Apa tuh, tuh? Sami nyunjungang nagara, setia bakti ring pemimpin. Torerorang, mendep, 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 ujung ngeling. Panjaké kerta raharja, adil makmur trepti sami. Nah, sing tawang nyan, buin pidan putu kemu ka negara. Nah, saget apa dadi nah? Ai jeg sing dadi kelian désa, bantes dadi kelian tempék, apa sih kanggo masih. Pembangunan sami sukses, kreteg balé banjar margi, toreroreng ro. Pura peken miwah ampelan wiwit saking gotong royong. Apang nyidayang buin pidan putu kita masih ngajak Madé. Yén suba nyidayang bantes dadi pimpinan, apang nyidayang ngawénang pembangunané makejang pragat, apang sing ada pembangunan ané nungkak. Buina ané maka pamekas pang mawiwit ban gotong royong gagén. Éh, ujung, ujung, ujung ngeling, ujung ngeling. Éh, lah ajak ke pondoknya. Éh, napa koné jani lakar bang daré? Éh, né, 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 pondok, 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 pondok. Wirata, Wirata, menawa apa lakar tujuang cai? Kénkénang jani baan ayanang? Apang nyidang i déwék ngasut Ida Déwa Agung. Rakadén Wirapati, apang dadi agung dini di Kerta Negara. Éh, Wirata. Yén manut dayan beli ci kéto. Bener. Né jani ajak ngelila cita. Yén nepukin anak jegég pang nyak lebar. Apang nyak lebar agem-ageman idané. Nyuklep brahmacari to. Brahmacari né. Bener. Yén suba lebar, sinah lakar ngambil rabi. Nah, di tatkala ditu mara nyidayang madeg buplaka. Aturin, aturin, aturin. Mamitang geng pangampura titiang Ratu Déwa Agung Putra. Setia Damai Channel. Mangkin numiji langan Palung Cokor Déwa dumun. Wénten sarat sané jaga aturang titiang majeng ring anggan Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwa Agung. Paman Parusa. Kuat Paman nangkilin gelah apa pitungan Paman ya? Kasamakena, kasamakena titiang Ratu Déwa Agung Putra. Yén manut manah titiang Ratu, nénten ja tios wantah anggan Palungguh Cokor I Déwa sané patut madeg buplaka iriki Ratu Déwa Agung. Yén titiang ngamanahang Sang Nyukla Brahmacari, nénten uning ring daging wirasa Ratu Déwa Agung. Yén kamanut antuk manah titiang lebarang, lebarang Nyukla Brahmacariné punika Ratu Déwa Agung. Paman Parusa, Paman. Kemudian kéto. Paman Wirata. Ya. Sing beneh. Sing beneh. Cara aturné Paman Parusa busan. Perlu koné gelah apang ngilangang manyukla brahmacariné, Paman. Paman, sing dadi kéto. Kadang suba gelah nyungkemin ané madan manyukla brahmacari, Paman. Liwat sih. Dong liwang tutur win. Jalan. Iringang ide. Mapa warak-warak. Tekén panjaké. Apang panjaké tau. Wina, nyanan neked di tengah jalan. Asut, asut, asut. Asut, asut. Saja, Paman. Kunci. Asiarang kén panjak gelahé. Orang belin gelah, I Kertapati ané ngadeg buplaka jani. Né kapan titiang tempal? Margi, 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 margi. Lemaris, lemaris, jangan perlu terus. Éh! Jang, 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 alu tambahi, jang. Koja magaé, koja magaé, tawang cai ya. Belin gelahé ngadeg agung jani, ané madan I Kertapati. Tawang cai, tawang. Ngoyong, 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 koja alu magaé. Mari. Jalan. Itu memang di pada kayu ni. Aturan merarian. Wini. Nyané suba merarian, kebantan kayu ditu. Itu asut, asut, asut. Benar, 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 benar. Nunas nugra titiang Ratu Déwa Agung. Tiang, Paman. Né mangkin becik anggan Palungguh Cokor I Déwa merarian irika ring taruné mageng Ratu Déwa Agung. Saduaning sampun lami anggan Palungguh Cokor I Déwa mapawarah-warah ring panjak anggan Palungguh Ratu. Bener. Mari, mari, mari. Ayo, iring merarian. Lautang, lautang, Paman. Iring. Nang akan lampak nira, Raden Wirapati. Kawin harus ida mangkin ring Gunung Putih. Putu Seliwah lan I Madé Parwati wus dukur. Aduh. Nyangsan-nyangsan suba legané déwéké. Bisa sukat pianaké, makadadua suba bajang, apa buin ané luh. I Madé Parwati, aduh. Ané ngranayang keneh i déwéké kangen. Lega bagia idepé ngelah pianak. Sakéwala ané makada sebet sing jelén. Né pianaké i putu.